kiraan pagngaran. Dainin bunga saru umantulos itong sinumpaan. Ay, ni Jesus nakagurangnan. Pag nalasda ko lang kayo kadtong mga disipulos. Inisip nindang totoo na nigirang iniho. Ay, yung kabaing nintaho, kabaing nga kabagay nintaho na makasalan. Nakundeng kabanalan hawak nin sa man. Ay, day mayong pakinabang, kaya taong maghinguhanin sukat mong ipamama. Sa gibong mga maugma, takunday maarog ka. Ay, sisinumpang higira, si Jesus kan pagdaog niya sa simbahan may nakita. Mga tindahan lamisa pinapuntulos niya. Ay, sa manday na tada, sa dakulang kangutang nin Diyos nakagorangnan. Sindangani tinaraman na digdi yung pagtinahan. Ay, mahal na simbahan, sisay man na magumaw sa Diyos sa makumahal. Mamumungan mo't naman digdigong pamibiyan. Ay, kay na ipagramugan, kan magulit na sa templo, puntang si Kristo. Nalilibutan nin tao, eskribas may parisiyo. Ay, iba pang mga Hudiyo, ulay sa buwan ni Kristo, nagaputan malolobo. Kung anong ipahayag mo sa muyang pagkatotoo, ay, taginibo mo iniyo ang simbag ni Kristo, iniyong mahal na templo. Minsan pagdabon nindo isusulit kong totoo. Ay, sa tulong naldal na husto, so di na tinudan, ginibo miyan simbahan. 40 may anuman ang taon kan sa mong bilang. Ay, bago mamanin marahay, tarang yan ang ulay sa muyan pangas mo. Kung laglagon ning templo sa tulungal daw na husto. Ay, susulit mong mabago ang isip sa unanin mo yung madadaya. Ang templo yung akala mo susulit kung mabaga. Ay, bago itong halimbawa, kung baga makayuman ay sisulitan simbahan. Anong gayong kaliwanggan kung duwa ining kinaban? Ay, naman sa ulay lamang, digdi pinagulit na itong sermon dilawin niya. An magasok ni mo mamagaani na talaga. Ay, nung magaya-gaya, taritong mga palpal na pagpadarang karatan. Day mayong pakinabang, day manin sa sagkuran. Ay, kundi mga kasakitan, kaya kung sisay kang tao, maginanyog ka iniyo. Pakaurop-uropon mo ang isinermon ni Kristo. Ay, nalimbawa sa tao. Ang mga ibanghelistas ang nagsabing nagpahayag. Kan martis man guminayak naglakaw kay ni Mesiyas. Ay, magulit siya liwat pagkay sining kadaklan mga tao sa banwan. Masinda pagulitan naglaog si simbahan. Ay, dakilan kaugman katong pagdatong ni Kristo sa templo nagdagos ito. Sagkod mga disipulo nagulit siyang totoo. Ay, sa dakol na mga tao, ipinagulit na niya magkukum sa gabos na. Ang mga kiniba itataw padusa. Ay, sa masumbikal sa iya, ang mapalad na tao na sumunod na totoo. Kan mga inulit ko makakamtan niyang gayo.
Ay, nugma sa paraiso, sa pagulit niya dumanin, Diyos nakagorangan. Singa ni pinaglubuhan mga puon sa banwaan. Ay, habukan ulit na mahal sa kanggutan, tutunin malulubo na tawo. Balingag na parisiyo duman sa laog ng templo. Ay, buot pagdakon si Kristo, kundi di na nakita si Jesus kagurangan ta. Sagkod makaiba sa totoong marayo pa. Ay, nuras niyang talaga. Nagdagos nin paglakaw, luminua sa banwaan. Nasa indang inagihan o libiting kabukiran. Ay, daniyang nawiwilihan na duman naguntok muna bilbaga. Si Jesus kagurangan ta duman nga ni pagtaram na. Ay, mga apostol niya ngayon mga katuod ko kasama-sama diyo. Ngunyan pagtanda nindo ining gabos na sabi ko. Ay, hindi magsasalang totoo. Ako ngaya pagdadakon, gagapuson mo daon. Ampakon kagadanon sa pagsakop ko sa dakon. Ay, sa mga taong oripo, ninyong kamot kong duwa sa krus manipadodo pa. Totong di masalanan nindong makikita. Ay, panahon kong dumatong na minsan kaya ninulay sa sendo'y sinaysay. Kan panahon sa inutalay nindo naraman. Ay, kung narinura suwal daw nga nindindong mabidbid na anal daw nusong talaga. Day sukat lumis pa dumatungan Paskwa. Ay, ako mapipiyot muna pagkatapos kay niyo kanulay ni Kristo. Katong mga disipulo na kubahan sindang totoo. Ay, nanalak ang makuring gayo, tulos luminakaw naman si Jesus na kagorangan. Sabitan niya ang daghan, doon na dayong kabarang. Ay, kansiyang kaibahan sa pagdatong sa banwaan ni Jesus na kagorangan. Sagkod mga kaibahan, tulos sindang nagturukaw. Ay, nagpangakan sindanganan ang mahal na birhin na katay da na kiniya. Ang kagharong kasama pa inibilang patnugot na. Ay, ni Jesus nga ni sa inda pagkakakan na matapos kadtong mga disipulos. Ang pagmundo minurog sa pagkirumdom ng gayod. Ay, sabing payag ni Jesus, ngari-ngari na rin puson bako sakit sa girumdom. Giraray na mapasabong duman nga ni na mangimon. Ay, berhin ninang magayon, lumawagan berhin mahal sa loging kaharungan. Kay napod tulos naman na napostolis nanan. Ay, napagapton baga bilang ulay nin berhin ninyo. Ay, tara mga aki ko. Aki kong tunay na gayo minamahal kong totoo. Ay, ako nga man inanindo, ano bagan daylan, mga huluhan nindo ngayon. Anong labing kamunduan numari ka mong pagsaysay? Ay, tangani kong maharaman. Ngunyan sa kong iniiba, ang gawin nindong gabos na. Sagiraray-giraray pa na barita tulos baga. Ay, ano man nindong makita, tulos nindong binuboy-boy, pinaayag nin tol-tol. Sa kangon yan rinirirong toyo nindong inilom. Ay, kaya ako nabuburong, ining siring na ulay, nininang may kamunduan. Ang disipulong kagabsan o rognaan kasakitan. Ay, yan burabod bilang, ang sinimbag na lamang nin apostolis na anan. O beren nakagurang na nakimuya undian. Ay, yung sukat na magsaysay sa di pagpayag ninda apostolis na gabos na. Sa beren Santa Maria tulos nga ni dinulok pa.
Ay, naputan na kiniya, ano lay iniho kagurang na naaki ko. Anong dahilan totoo dakula bagang sakit mo? Ay, sagkod mga disipulo, o aki kong minamahal, pinadadangat kong tunay. Tadaw di mo payagan ako ang inamong kulang. Ay, tadaw tapigririrungan, ang sinimbang ni Kristo, day nga naman inako. Paidayan luha mo, tadi pauras iniho. Ay, inin pagtubos ko sa tao. Ano bagang nandal na andagan mo sa kong ina. Digdi ako mahalat pasag ko dumatong anhunra. Ay, kabutanin sa kong ama. Ay, papasuni ka. Panganan kumiwasayan, pusong may Pwede ko nagpapasyon, kamunduan. Sa inang may kamatian giraray na Kanta magpupukaw. nagpapasyon. Ay, pagkamati sa daghan, sa totoong balakid na taong nagtubod baga. Namin nakuyog sa iya, winawaran ng halaga. Ay, kabagsikan ni Justisya, kung siya nindo paundan sa taong kaning banwan. Nama ka mo pagurihan, lupigunan kabagsikan. Ay, inalian ning katungdan, kamu manong mabuka ni, di na gayud mangyayari. Pero kung dumakol ini, an malakpan kang sabi. Ay, kandila niyang maliksi. Ano, Jima? Manta na may panahon pa, mag-isip ka mo ni ba? Ipadakop nindo siya nga ning day mabasang na. Ay, mga puon na hustisya, takon may mo pa lamang naud maday nagliban. O kunday baga naman diyan sa katlungal daw. Ay, tulos nindong ipagada na sindi ka mo mangimun kaning sa kong mga sumbong. Minsan ako apostol malis na sa tol. Ay, sa gibong day tol-tol, di ako na yung baga. Sa ugaling ulit niya. Ako minatalikod nagsusulsal akong talaga. Paparayat. Ay, kung ano ko ta nag-iba sa indong paniwalaan. Ining sa kong mga hula. Yan sa kong pangako niyan kamo sa kong ibanan. Ay, sa pagdadakop sa inman, itotukbo ko sa induan, pagdakop kung paano. Ako na yung tattao, magkautas kitang gayo. Ay, sa mga tratong iniho, kung masunod ng totoo, minamahot indong gayo. Pagdadakop kay Isu Kristo sa kapanuman gurano. Ay, sa kuya itang danindo, ining ulay kan madangog kadtong mga paresiyos. Nagugmasin dagabosan masanip nindang buot. Ay, sa pangako kadtong hayop, kinubos ninda si Judas nin paresiyos si Escribas. Sagkod malubong kay pasog manindang pasalamat. Ay, tan mawut sunod ng God, pinangakuan katawan, tulong-kulong si kaapat man. Nagsurat nin kabagsikan, tulos na pinanumpaan. Ay, itong gibong kalulungan, pagugmadaing kasama ni Judas na masiwawa. Ang perak ni nin si makita, ilinaog na sa bulsa. Ay, pinakamamahal-mahal na nagiling na tulos dumanan parabo na palpal na nagdagos sa arungman nan isip di nagsaysay. Ay, inbot niyang siring man nagsagin-sagin siya na dainin sa labaga. Ay, bago itong aram na ni Jesus kagurang nanta. Ay, maraot nagibon niya, iniday na isiyan ni Apostolis na niningibong kay luman ni Judas na tampalasan. Ay, panong kapasluan sa isip nindang totoo, sa banuanan tuyo, bago lamang ang maestro na ipinabakal kadto. Ay, tasungani para maninang berinamal. Si Judas pinagtugon man siyang pagkaisihan.
Ay, mga ulay sa banwaan, simbag katong malobo, o pungayapon ko. Ako nga ning totoo, mga taman na totoo. Ay, sa puon sa kong maestro, malubong taong palpal, padigdi ka upa duman. Ang simbag mo, ano yan man palanan kay sipan. Ay, maestro, ipabakal. Aso nga ni dumatong na siyuda sinapot siya, nimberin mal na ina ko na nung madangog niya. Ay, sa mga taong gabos na sinimbag katong malubo, maugmay kapon ko. Kanulay nin mga tawanan umaw sa aki mo. Ay, ugmanindang daing gayo, haris paghatudan ta kumapabanwan. Sa kuyang nagadangog dumanan mga pagulay-ulay. Ay, inin mga taong kadaklanan, nganing nag-uugmaan, mga umaw nga ni sinda. Kan gabos nag-ibon niya, day mayong nagmumuda. Ay, sa maestrong panungugma, tuminawasay na nisip, nimberin ang malinig. Giraray mina sa lihid na namamati na sakit. Ay, sa dagan niyang nababate, dorog pa kon namamasdanan, da ko lang kamundoan. Hindi sipulos na nan puso niyang nakukulgan. Ay, kansiring na mga bagay, pinahid na ni Maria, luwas sa iyang mata, natulos luminaog na sa laugnin akin niya. Ay, kamunduan sa biyon pa, anulay niya iniho, kagurang na naaki ko. Minamahal kong totoo, masakiton nga ring gayo. Ay, inyong nababatid ko. Ay, ano bagay ba ako? Minamahal kong totoo. Kadi ka matoltol mayo kaning pagapot ko sa imo. Ay, magdalita ka, aki ko. Say, manataw diyan. Minsan na rayong banwan. Kung siring na Paskuangal daw nagpulis sa banwan. Ay, dadalawunan magurang, magsasaro-sarong totoo ang pagkaldaw nin Pasko. Sa kangon yan napapano mali palandig diho. Ay, kung anong huling totoo, ang simong inapano pa ginawa kunday ka na. Anong sukat ikaw ugma kung dumatong nan Pasko. Ay, aki ko kung magali ka, ining simong pagpipirit na paglaing masakit. Iyo kung ikatangis kulang lamang na mapaknit. Ay, puso ko sa pag-isip, baga ako magaganinaw madat ngan kan simong buhay. Na maining katapusan na sumulnop piningon yan. Ay, maliwanag kung aldaw, kaya ngunya na ako duwang bagay na totoo. Ako nga ni kuyugon mo patugot ko na diniho. Ay, kan paghali mo aki ko, aninot kong hagad bagas aki kong panungugma. Day na malinguna sag ko dumatong Pasko. Ay, dangan magsuway nakita, ani kadawang hagad ko na minamawat ko si mo. Yaba sayudan mo ako kung anong humasa imo. Ay, ken mga parisiyo, sa kesos madangog man, an namahamis na ulay. Di nakatiyos nagtarama, nagsimbag siyang nagsaysay. Ay, sa inang may kamunduan, no, ina kong minamahal na sa kuyang naoyayan. Ay, ano pang bagay-bagay na sukat kong ipagsuhay. Ay, sa ina kong napupungangon, yan na utog ng gayo. Aldaw na inaalat ko. Pagsakop sa mga tao, panahon na ining totoo. Ay, nasa pagsuway si Mono, tog ng daing kulangan, panahon tandang aldaw. Ninama kong kagurangnan sa pagsakop sa kagabsan. Ay, sa bilog kay ning kinabanin ako, mautob na toyanin mga propita. Si Skritur Sagrada, sakit da kulang padusa.
Ay, pagsakop sa sala, bagain ako magdalita ka na ako, tugutan mo na, pagutob sa kong amaday ng gadtaday na. Ay, pagali ko sumibog pa, sinday ng sibugan, ining sa kong gaya kunya, tinidan ng tuyaw na sa kong napangakuan. Ay, pagsakop sa makasalan, day ko sukat na suwayon, pagbot ni namang tugon, deng dalan na magayon ang tao kundi sakpon. Ay, sa salang pagkauripon, alaga din akong mahal, nasa kong naluludokan, na minsan na ako magadan sa loob ng tulong aldaw. Ay, ako magbabalik na mabubuhay. Ini yung pangako ko, panog ako si mong gayo, dahil masalang totoo kaya ko tugutan mo. Ay, kining pagaling iniho, tara mapalad kong inaurog na babaeng iba, bilang ko na dispedida sa paggali ko sa aga. Ay, anaki mo amigo sa ulay makapupungaw, simbag na ikagagadan, lupig na tarong punyal na kaputol sa buhay. Ay, isa'y man na masasakitan, kan madangog ni Marian, ulay ka na kiniya, andagan nagkuba-kuba tulos siyang pinanluya. Ay, arus mo tiyan ginhawa, kundangan tinatabangan ng Diyos sa kalangitan. An mga berhen, an sa berhen nga ning buhay, arus mapatdan mahutsan. Ay, kan ginawa niyang mahalang an pag may umainin bot, timberinin ang naludok, segdan luminaog mamibi na luminod. Ay, nag-arang sa mang Diyos, sa langit tuminingaranan mata nagloloa, ini yung dinalita o Diyos sa mang dakula. Ay, ladi sa langit sa daga, kun baga Diyos kong Ama, sa taong nahihirap ka, patawaron mo na sindadi mo na ipagadan siya. Ay, nakikong bugtong baga, mantalakop na totoo mga kapangyarihan mo. Di man magadan Diyos ko mautog kun buot mo. Ay, sakpunan dakol na tao, tadaw ano upon ko, pinaurog pa sa aki mo. An mga lulong na tao, di atamal mong gayo. Ay, sa siring na sala sa imo, anigo mong pasakitan, dahil kan mga kasalan, iyong mong iniriribay sa imong aki na tunay. Ay, iyong mong ipagagadan, dahil mo nang naramanan sa kuyang kasakitan, di narang siyam na bulan sa sakong tulak na tunay. Ay, itong simong kabutan, labing sakit na tutukan kami paleon mo. Napaduman sa ito, pagalko dako lang gayo. Ay, sa pagkulkul ka naki mo, ano pa Diyos kong Ama, dakol na sa kong adit pa. Sakit na din kasama kung dumakula na siya. Ay, na maguulit sa gabos na, kaya amang mahirapon si mo siyang patawaron. Siring man ako poon, day mo naman gadanon. Ay, ining sa kong aking bugtong, takon siya ay magadan. Pirit akong madamay. Digdinan kasakitanin puso ko asindaghan. Ay, kung nanakikon magadan, day pasukat pun ko, ang sayang pag-ayo no. Ang pamibi sa disyerto na nitubos ng totoo. Ay, sasalanin mga tao, ako ang Diyos kong Ama. Nan masalid siya, iyong minaray ko pa na di ko lamang makita. Ay, nakiko na magdusa ako nan pamumuskan kan sa imong kaanggutan. Naku yung magadan orog naan kaugmahan. Ay, nasiyang mabuhay, ining maot kong gabos pa, hagad ko si mo baga. Diyos ko magdalita ka, kuyugon mo sa kong Ama. Ay, ngani kong matiwasay na, dakol na iba pang bagay, sa birhen na pananbitan, isinimbag karamaram ng Diyos na makakamhan.
Ay, inyong tinudan, Maria. Ang simong ulay, madangog ko gabos, ngunyan. Day may mong pasundan, tay kayong magadan. Ay, nakimuan mabuhay, day pampupukul baga na makikitang magtius ka. Urog pansakit niya kaya ang labing kaugma. Ay, nasiya yung magdusa, Maria, di ako makuyog. Nansi mo agad na sayo, di sukat mapasibog na naki mo na magtios. Ay, tubos si salanin gabosi, yung kaniguan na magtios na magadan, sa pagkasiya lamang anak ko sa kasalan. Ay, nintaw kay ning kinabanding, iba na kimo, makaumay ka ng got ko, ang mga lulong na tao siyang bulong na totoo. Ay, sa mga sala sa mundo, Maria, simo ng arugan, ang sakripisyo ni Abraham, sa pagsunod niya lamang sagad kong pagbuot man. Ay, si Sakay pupugutan, niya naman ang hagad ko, na pagbuot ko sa imo. Na mabuklat tao magtios ka nga ning gayo. Ay, na magdusa na kimo pagkataos mabatinin berhin na nasasakit. Na yung bot nin langit na di nagirong kadikit. Ay, nagtios na siyang peret. Makulog dahing kabarang labing sakit kamundoan. Mapait sa kapaitan tinios ni ninang mahal. Ay, sa pagkuyog sa kaglalang, hulit. Amanya mo yung kasalangit ko banalon nga rin mo magdatong ka din mo mangyaring bot mo digdi sa dagaming siling sa langitan sa mga kakanan sa oral daw ito mo sumayang yung patar mo kami kan sa mga kasalan sa rin pagpatahan nyo sa kasala sa mga aray kami pabayay madognin sugot talaga dagan mo kami sa maratra kagong Maria pa na kunigrasyang kagong yung tang Diyos sa yung pinaragpakaray sa bega basta sa naragpakaray sa yung malaking so Santa Maria naning Diyos kami makasalan pamigli mo kami ngayon sa God sa kayugdan niya mo amen. Pag-umaw na mapatin na aki patin ng Espiritu Santo silang pag-umus kinutno tibang gayo sagkot ko naman nga magkagurang man amin naman niya mo yung kasalangit banalanin ngaran mo magdatong ang kalian mo mangyari ang buot mo hindi sa daganin silang sa langit ang simong kakanin sa oral dahil ito mo sumuyan yan patanong kumikat sa mga kasalan silang pagpatawad niya sa kasalan sa mga sa kami pagdrasugot kundi agaw kami sa marao para kagurang ni Maria panukaling grasyang kagurang ng tang Diyos kami sa imo. Pinurog pa karayas ng Vega Boses, pinurog pa karayas ng mga na aking si Santa Maria ng Diyos kami mong kasalan. Pamibi mo kami ngayon sa code sa pagkagdan niya mo. Amen. Pag-umahan niyo sa Ama, Diyos Ate, Diyos Espiritu Santo, sila na pag-umas kinit noti pang gayo. Sagkod pa naman ngayon magkagurang may naman niya mo. Yang ko sa langit po banalon ngaran mo magdatong kadian mo mangyari ang buot mo rigdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mga kano sa ralda ito mo sambayang niya patarong kamikad sa mga makasalan. Saan papatawad niya ako sa kasala sa Amerika mo pabayaan mo doon ko talaga dagan mo kami sa marao para kagurang ni Maria pa ng kanang grasyang kurang ng kondisyon sa imo. Pinarog pa karayas ng Vega Boss and dagkaran sa imo laking si Santa Maria ng Diyos kami makasalang pamilya mo kami ngayon sa God spegdan niya mo. Amen. Pag umaw na mapatin na kipo rin Espiritu Santo siring ng pag-umas kinit noti pang gayo sa God pan magkagurang man. Amen. Tulo na? Muna. 85. Paano binabalik-balik ka din, Dulce? Ano sa... Hindi mo nagbabasa na nagkakagaling, Dulce. Tawang Dulce. Tawang dinahurasan ay mayhuna. Huna. Ang kabutan pinanganaday na magkasala. Ay, sa tugot, hinggas na magagos mong inaarukan, tihudas na kagibuhan. Balang katampalasanan ang isip kasiwawahan. Ay, ang nasa hawak mo niyan, madunong magtarambaya. Pal na sa pagdaya ganit maropit na dila halangkaw an huna-huna
sa kapwa na kundi mo talikundan ang siring na kaog balian. Kalat mo kanugon lamang sa impyerno gagatungan. Hindi mo niyong tampalasan hiringan malubong hudas apostolis na daing balad. Sa kapasliwanin pirak kalaghawak nagiyak. Sa bungaw panunila at palagid day mabilang sa surat na papalaman. Dahilan sa kayamanan sa impyerno ginatungan. Ang mga ganid na palpal kaya kung sisay kang lulong Kristyanong matuto Ragno sa imong pagkirumdumon asin paghurup-hurupon. Gabos nagibong ang ilong kaduman mo na mitpiran ang karatan mungga bus na. Kaya kung mahihirap ka sa tahusin mong kapwa, ipapuso mong talaga na kung maran gibod akol mag-uumaw sa imo. An mabawon na tao apisain man tumampo. Sa sakit danay nagayon ako ng sakit din tao sa puso ipairok mo. Nagayon in Birhen ina ni Kristo. Aampunan kang totoo ano man nakadaihan sakit na simong madatnan. Anan mong pasalamatan tayan iyong kabutan. Diyos sa kalangitan tay pagdarang anggot ang tibad ng pagtios. Gulanin buot sayod kakamtan padagos. Ang gloria na din tapos.